Ua yau, cov loj li thiab cov txhij tshaj plaws no na. Noob Nis ob rab loj loj tshaj plaws ntag na, cov tas hnyav nyob ntag na. Koj khi luag tuag rau hauv los? Khi luag tuag tsis tau hauj lwm lauj. Nqa kaum liag tuaj. Twm loj tshaj plaws no, rab no yog twm loj. Hmoob no mas nrau tshaj plaws loj, caj dab mas loj tsis rov dig kiag li no. Loj tshaj plaws li lauj, cev nqaij mas loj tiag tiag xwb na. Ua yau, koj tej kuv tej no lauj, kub mas tsis rov dig kiag lauj. Hnub no mas thiaj yog hnub thim ib mas, hnub no hnub so hnub thim ntag lauj, tso hnub no mas nrau tshaj plaws no, tsis rov dig kiag li no na. Ces tsoom tseem caiv yob li txiav no ib. Tsis tau li, txhob phov, txhob tis, txhob tis, txhob tis. Tsuj, tsuj tias ntshai tsuj, tsuj daim ka taw lawm xwb rais mob tias. Hais nyiv koj rab daim hluas nyiv puj tsiv heev ua. Ua yau, tsis rov dig kiag li. Ua yau, lais tsiv kawg li los, ncho pam lug xwb ntag lauj. Tshais tsiv kawg nkaus li no los. Tsis rov dig kiag, cov twm loj mas nrau keej tshaj cov twm me ntag lauj no. Cov loj mas ua yau xaus nyuj mas tsis rov dig kiag, koj tsis tso kuv tso koj tseg kiag li no. Zog sib luag los mas xa tsis rov dig kiag li lauj. Ua yau, kuv mas plis plos xa tej tej xa ua hauv tseeb cas tag li lauj. Tsis rov dig kiag li. Tso plhuav mas hais tseeb mas tsis rov dig kiag lauj. Lawm ne, puas tas ob tug feem, ob tug feem los tuav dab tes li ne yog. Twm loj ua ke li los hais tsis tso tseg, nrau tsiv heev, cov li cau los tso tseg no. Ua yij tswv koj rab kub loj tsis rov dig, ua lais tsis tsheej li lais ntag lauj, lais ncho pam lug lauj. Txhob nti, txhob nti, nrau no mas tsis rov dig, kub mas loj kawg kawg li ntag lauj. Kub mas luaj kav tsawg loj xwb ntag lauj. Nrau tsiv kawg nkaus li lauj. Ua tseem no mas tus no tseem tuav toj hluav daws thiab no, yog tso plhuav toj hluav mas thiaj nrau keej tshaj qhov no lauj. Cov twm no mas thiaj nrau tsheej tshaj plaws li ntawd lauj. Ua yau, tsis rov dig kiag lauj, khom kub lawm lauj, zaum no mas tsis rov dig. Tsis rov dig kiag li lauj no. Ua yau, tsis rov dig kiag li lauj, lais tsiv kawg nkaus li lauj. Ib tug lais ib tug chim tag no. Tsis rov dig kiag li lauj, ua yau, lais tsiv kawg li lauj, lais tsiv kawg li lauj, zaum no mas lais rau tom no ntag lauj. Tsis rov dig kiag li no. Leej twg nqa tua tuaj hlais tam sim no. Tsis rov dig kiag li lauj, no mas lais tsiv kawg tsis txhob nti lauj, zaum no mas nrau tsiv kawg kawg li lauj. Keej tshaj li lawm lauj no. Zaum no mas npau los mas nrau tsis tso tseg kiag no, kub mas plig plag plag xwb ntag lauj. Txhob nti, txhob nti, txhob nti cov kwv tij, txhob nti. Cov kwv tij txhob tsoom nti, txhob tsoom nti lauj. Nej tus mus pab hlais na. Ua yau, nqa ib tej tso pov tsho, ua yau, nyom ib tej, ua lais tsiv kawg li lauj no. Ua yau, laus mas zaum no mas twm mas nrau tsis rov dig kiag li lauj. Tais aiv mas ncho pas lug xwb lauj no. Rub rhe rau laj, rub rhe rau laj. Koj hlais ntev nyob kuv tau mas. Rub rhe kaum lias ntse ntse rub rhe no mas. Ua cas tus tseem kaum lias mus hlais twm thiab lauj. Rub rhe no. Tus tshuav ib tug mus pab ua kom tus hlob. Kub mas loj kawg li lauj. Txhob nti kiag li no lauj, txhob nti lauj. Txhob nti lauj, kub mas nrov kawg kawg li no lauj, nrov keej tshaj plaws li lauj. Kuv mas nyom koj, koj mas nyom kuv xwb ntag lauj, tsis tso tseg kuv li no lauj. Yuav hlais hlais tam sim no. Yog lauj, zaum no lauj. Zaum no mas, koj mas zaum no mas tsis do di kiag li lauj. Tsiv kawg li lauj zaum no. Zaum no mas hlua plam los mas tsiv kawg li lauj, tsis tso tseg kiag li ua lauj. Ua tsis tso kiag li lauj. Hlais tsiv kawg li lauj, ncho pas lug lauj. Tsis tso tseg kiag li no lauj, ncho pas lug xwb lauj. Ncho pas lug xwb lauj, khiav heev lauj. Ncho pas lug tom ni ntaus tsiv kawg li, ntaus tsiv kawg li lauj. Ntaus tsiv kawg li. Ntaus tsiv kawg nkaus li, ntaus tsiv kawg nkaus li. Thaum xwb, thaum vas thaum xwb ntag lauj. Tsis do di kiag lauj, mus tab yam cov kaum peb rau los lauj. Zaum no mas koj tsis tso kuv tseg, tsis tso koj tseg kiag li lauj. Ntaus heev kawg nkaus li, tsis muaj yam tsis ntaus heev tshaj plaws no. 2021 tam sim no mas tso sai sai tam sim no saum huab cua ntag lauj. Cov mas ntaus tsheej tshaj plaws no. Cov twm nyiaj kim no mas nrau tsis do di kiag li na. Cov twm yuav tsum zoo li cov no mas thiaj cov twm nrau, cov twm es kuv pom ib ob kub mas khiav yuav tsis yog twm nrau na. Ob rab no mas nrau ntev kawg nkaus li na, 3 fuv lawm na. Lais faj lais xwb ntag lauj. Cas dab mas luaj si luaj xwb ntag lauj. Kub mas luaj si luaj xwb ntag lauj. Tsis tau raug qhov twg li na, nyiam lais nyiam xwb na. Yeej tsis raug qhov muag, yeej tsis raug taub hau twg li, koj teg kuv teg, koj teg kuv teg, nplawm kub xwb thiab lais tsis tsib xwb na. Av mas ncho pas lug xwb, teem zog xwb no. Ua ib tug mas yuav nyom ib tug, ib tug nyom ib tug kiag li na. Tsis raug li kiag, nyom kiag ntag lauj. Tus loj pem no mas tib nyom yuav sawv yuav sawv xwb ntag lauj. Lais tsis tsis xwb ntag lauj. Ua ncaws teg caj dab no lauj, tiam sis caj dab loj ntej ncaws kuj tsis ua cas li lauj. Ntaus tsiv kawg lauj. Zaum no mas sab tag tag li lauj, koj mas sab kuv mas sab li lauj. Tsis rau dig kiag lauj, ua nrau tsis tso tseg kiag lauj. Ua ncaws kiag tej koj tej kuv tej koj tej kuv ncaws los rab kub lauj. Lawv rab kub lawm, lawv txhais tes rau rab kub lawm. Ua txhob puas tas tes hov yog txhob los txhais ko taw las txum no lauj. Ua ncaws mas tsis rau dig kiag li, ncho pas lug xwb lauj. Ua nrau mas tsis rau dig kiag li ntag lauj. Cov twm no mas twm nrau tiag tiag lauj, nrau tsiv kawg nkaus li lauj. Nyom ib tug yuav nyom ib tug yuav nyom ib tug xwb no lauj. Ob tug no mas tso thaum me los na, tso thaum me mas tsis muaj yeej tshwb na, sib muab cais xwb tam sim no mas tso los loj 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 tuaj mas tso nrau no mas, tso nrau tim tshav ntag lauj. Ua nyom yuav nyom yuav nyom xwb, heev tshaj plaws li os. Tsis rau dig lauj no lauj, ib tug caws taw lawm lauj. Ua pa mas tsis rau dig kiag li lauj. Ib rab mas tso lawv rau hauv paus kub ntag lauj. Nyom kiag tsis tso tseg kiag lauj. Tsis tso kiag kiag lauj, tso kiag lauj no. Ua ncho pas lug xwb no. Tsis rau dig kiag li lauj. Ncho pas lug, ncho pas lug xwb no. Nrau tsheej tshaj plaws li lauj no lauj. Tsis rau dig kiag li lauj. Nrau tsiv kawg nkaus li lauj. Caj dab mas loj kawg nkaus lauj. Cov twm no mas nrau tsiv tshaj plaws li lauj. Nrau tsis rau dig kiag li ntag na. Ob dab no mas nrau tib yam nkaus xwb na. Ib tug raug pob ntseg sub lauj. Tus sab pem no raug pob ntseg sub. Txhob ua dab kub, txhob nti ua rau kub mas plag plig plag plag xwb na lauj. Zaum no mas pom pob kub tos lauj. Qhov pom kub tos ua tsis tso tseg kiag lauj, ncaws tsiv kawg nkaus li os. Mus nyob ntawm cov kaum peb tav lauj. Txhob raws, txhob raws, txhob nti. Txhob tsoom nti. Tsis rov dig kiag lauj, ob dab kub no mas thiaj haum xwb na. Ua koj rab tos tsav ua. Tsis yog ne, ncaws raug tus kub mas kuv ntsia ntsoov puas tas ncaws no plog raug tus kub ne. Ua yog plig plag plag xwb na lauj, nrau tsiv kawg nkaus li na. Rub los ze ntsia thiaj pom lub. Ua rau, tsis rov dig kiag lauj, nyom kiag nyom kiag xwb ntag lauj. Tav pob zeb tom no mas yuav nrau pob zeb tiag tiam sis pab peb tav rau qab tom no, lais tsiv tsiv xwb ntag lauj. Ua yog tsis tso tseg kiag mas ncho pa lug ncho pa lug xwb ntag lauj. Yuav tsum nrau li no mas ncho pa lug li no, twm nrau nrau pob. Tsis nrov dig kiag li no, ncho pa lug, koj mas sab kuv mas sab li los lauj, kuv mas tsis swb koj mas tsis swb kiag li no lauj. Kuv mas yuav tsum heev kawg nkaus li. Twm no mas tsis nrov dig kiag li. Ua yog, nrau tsis nrov dig khom kiag loj ntag lauj no lauj. Nrau ntev kawg nkaus li lauj. Ua thaub qab thaub qab lawm tiag no lauj. Zaum no mas tsis tso tseg kiag li tsuas tshib lawm. Ua dab ntaus ntev nyob li thiaj ntsia tau los. Cov twm yuav tsis nrau li cov no mas thiaj heev tshaj plaws. Thov nti lauj, cov no mas nrau tshaj plaws no. Lais rau pem rau nrad ntag no. Koj lais kuv chim kuv lais koj chim xwb ntag no. Tsis rov dig kiag li na. Rab pem no mas tsis rov dig kiag li. Ua ncho pa lug xwb, lais rov loj dua lauj, koj lais kuv zaug kuv lais koj zaug xwb ntag lauj. Ua ncaws tsiv kawg nkaus li os. Ncaws tsiv kawg nkaus li, ncaws tsiv kawg nkaus li lauj. Ncaws tsiv kawg nkaus li lauj no. Ncaws tsiv kawg nkaus li lauj. Ua, yuav tsis tso tseg kiag li, zaum no koj lais kuv chim kuv lais koj chim zaum no lauj. Ua kub mas plag kis plag, xa mas nrov mas nkag qhov ntsej kawg nkaus li lauj. Ntses, txhob pub rov los li, los peb nyob li. Cov yawg los peb nyob qhov no tav no. Peb nyob qhov no tav no ces lawm tom no thiaj li nrau thiaj los sim lauj. Ntses kawg cov sab tom no ntses, ib sim mas twm mas raug raug li lauj. Thaub lawm xwb lauj, koj mas lais kuv chim kuv lais koj chim, ncho pa lug xwb lauj. Heev tshaj plaws li lauj zaum no lauj. Yuav khiav yuav khiav tsis khiav tiag lauj. Yuav khiav tsis khiav tiag lauj zaum no lauj. Nrau heev tshaj plaws li lauj. Koj mas yuav khiav tsis khiav, kuv mas yuav khiav tsis khiav li lauj. Heev tshaj plaws li lauj. Kub mas koj mas tej kuv tej mas koj nplawm kub kuv nplawm koj kub mas xa tej nkig nkuav ua tej tej xav yus keeb tag li. Nyom tshaj plaws li lauj. Tsis nrov dig kiag li lauj. Twm no mas loj tshaj plaws li lauj. Los tav, los tav, los tav, los tav. Zaum no sab tshaj plaws li no. Los peb nyob coob coob qhov no tav los tod. Qhov no mas ntau heev tshaj plaws lauj, caj dab tej mas ntshav liab vog xwb lawm. Raug tes qhov muam xwb. Raug qhov muam xwb rab nram no. Raug tav muag xwb, cov kub no tsis yog kub qhov muag. Cov kub ne tsis yog kub maub mab lam ne tsis ntshai. Ua caj dab mas loj, kub mas loj tib yam nkaus xwb ntag lauj. Tso nej saib mas nej saib mas kub mas tso li no mas txaus kawg nkaus li lauj. Ntshav liab vog lawm xwb lauj, nrau thaj qub xwb lauj. Ua rau rau, ntshav liab vog xwb ntag lauj no lauj. Ua koj tes kuv tes koj tes kuv tes xwb no lauj, kub mas kiag tib tog ploj xwb no lauj. Qhov mas liab tiag vog xwb. Txhob rau, txhob nti, txhob nti. Txhob nti, zaum no mas thiaj nrau tsiv tiag. Yog los lauj. Ntshav mas liab tiag vog ntws ua si ua su no lauj. Ntws los hauv paus kub ntag lauj. Rov los dua lauj, tsuag tsuag lauj, los tav lauj. Cov yawg los tab peb tav rau tab tom no. Txhob nplawm os, nplawm ib chim ces khiav los. Txhob nti, txhob nti os. Txhob nti os. Txhob nti, txhob nti, txhob nti os. Sab tshaj li lawm lauj no. Ntshav mas liab tiag vog. Nej tsis los nyob peb cov coob coob qhov no thiab tsis los nram no mas. Los peb sawv daws nyob coob coob nram no thiaj li, nws thiaj li cia peb nyob pem ces khiav los pem os. Ua, txhob nti os. Zaum no ces tawv heev dhau. Tsis dov di kiag li lauj. Ua, tsis dov di kiag li lauj, nplawm tes los sim kawg nkaus li lauj. Ua, raug tes lauj. Ua, raug tes lauj. Kub ntes heev na. Ua, ntshav mas tsis dov di lauj. Ua, tsis dov di kiag li lauj. Tsis dov di lauj, heev tshaj plaws li lauj, heev tshaj plaws li lauj, heev tshaj plaws li lauj. Los peb nyob sab tom no, los peb nyob sab tom no. Ntau heev tshaj lauj. Tsis dov di kiag li no, twm rog rog xwb mas nrau mas sab tshaj plaws li. 15 fuv xwb ne. Ua, nrau tsis dov di kiag li lauj. Nrau heev tshaj plaws li lauj. Ua, nrau heev tshaj plaws no, sab tshaj plaws li lauj. Yuav khiav lauj, yuav khiav lauj. Yuav khiav lauj, cia li khiav xwb los mas. Ua, tsis dov di kiag li lauj, tsis tsoom khiav ntag lauj, tsis tsoom khiav lauj, koj tsis khiav kuv tsis khiav ntag lauj. Koj tes kuv tes, koj tes kuv tes xwb na, koj khiav kuv khiav mas. Zaum no mas laim tshaj plaws li no lauj. Txhob ntshai, txhob ntshai, twm xwb. Ua, tsis dov di kiag li, sab heev no. Ua, kub mas ti plag plag rau rau xwb ntag lauj, koj tes kuv tes no, kub tes ne nqa tes lawm. Txhob ntim, txhob ntim, txhob raws, koj raws hauv ib chim mas khiav dej. Yuav khiav lauj, yuav khiav lauj. Yuav khiav tsis khiav tiag, yuav nrau tiag tiag lauj no. Tsis tau dig kiag li lauj. Tsuam tsis, tsuam tsis xwb ntag no. Tsis tau dig lauj. Ntshav mas txiv ntswg liab vog li lawm no lauj. Ua yog kub mas rov plaj xav ua tej xav ua rov plaws txog siab ntswg ntag lauj. Tseem tej xav ua npov npoog li ua. Ua sab tshaj plaws li os, tsis tau dig os. Ua zaum no mas nrau tshaj plaws li. Ua yog nrau tsis kawg nkaus li lauj. Xav tej koj tej kuv tej xwb ntag lauj, nrov xav tej tej kub mas cua qhuav kawg nkaus li os, xav tej tej mas nrov mas cua npib choo npha xwb ntag lauj. Tus txiv hov nqa dej tuaj ntov thiab lauj, tsuag tsuag lauj. Ua yog, ua yog tsis tso tseg kiag li no lauj, ua yog nqa tes lauj. Tsis tau dig kiag li no lauj. Ua yog tsis tau dig kiag li zaum no lauj. Nrau tsis kawg nkaus li lauj. Lais tsis kawg nkaus, lais tsis kawg nkaus li. Ua yog, ua yog, ua yog tsis tau dig kiag, ua yog ncaws tsis kawg nkaus li lauj. Yuav khiav tiag lauj. Yuav xav khiav lauj. Ua yog nrau choo phib choo npham rov qab kawg nkaus li lauj. Xa mas quav kws mas nto lawm zaj tag lauj. Yuav khiav tsis khiav tiag lauj. Khiav, yuav khiav txawm khiav tsis khiav. Ua, cua phib choo npham mas no tsuas ci cawg. Ua, heev kawg nkaus li, heev kawg nkaus li. Heev tshaj plaws li lauj. Ua, tsis tau dig kiag li lauj. Yuav nplawm tej tod tej tod na tus tiam sis tsis lo li lauj. Tsis muaj zais kub xwb. Nrau heev ntev tshaj plaws li lauj. Hnub no mas thiaj hnub twg nrau heev tshaj plaws li lauj. Txhob raws, txhob raws. Cov kwv tij, yog li peb nyob sab tim no dua lauj. Ua, tuaj tod pab. Rau qhov tod lawm, nej txhob nyob pem nej ntag. Nej cov ntom ko txhob nyob ntom ko. Ua, dua xub a. Ua, nrau heev tshaj plaws, cov nej tseem ua dim kiag dua tod. Ua, nrau tsis tshaj plaws, tas lus tiag lauj. Ua, nrau tsis kawg nkaus li, ua, nrau tsis kawg nkaus li. Xa mas quav kws mas dhia lawm zaj xwb lauj. Tawm plaws rau tiag, khiav, khiav, swb, swb. Ntes kiag, ntes kiag, ntes kiag. Rau kub mas to tas li lauj. Tsis tau dig kiag li lauj. Sab tshaj plaws li lauj. Ua plaub tsib tug koom nyom mas tsis nyob kiag li ntag lauj. Plaub tsib tug mas koom nyom tsis nyob kiag li ntag lauj. Sab tshaj plaws li lauj. Peb mus saib tus tom no seb. Tus tom no yog tus khiav lauj. Ua, sab tas luag nplaim hlauv tas li lauj no. Ua, sab heev, sab tshaj plaws li, sab tshaj plaws li lauj. Qhov muag liab tshaj plaws li. Yuav tsum mloog lauj. Tsis tau dig kiag li lauj, twb no mas raug ntshe kub tej mas liab vog xwb lauj, ntshav mas liab tej vog, qhov muag liab tas li lauj. Sab tshaj plaws li. Txhob sib ncaim coj nram dej, tsis sab lawm. Koj cov dab neeb tsis ngam tuag. Xav teb pos kua ntshav liab vog tawg tag li. Peb saib zoo li no na. Peb cov twm zoo li no na, cov twm xaus sim nro zoo li no, los xaus li no peb saib. Kwv tij kuv txej kuv zos, nrau heev tshaj plaws li lauj. Tus tom no yog tus yeej ntag lauj. Peb los xaus li no, tus no, tus hnab tsho daj no mas ntes twm keej kiag tshaj plaws li no. Nyom kiag caj dab, nyom kiag caj dab rub rhe saum taub hau los, rub kiag kub los tuav kiag tsaj tswm no. Tsuas cov neeg ntes twm ntsia twm sim nraus yuav tsis zoo ntes heev nyob cov no na. Ua cas puas tas kuv thaij tsis los tus no rau saum no xwb na. Tus no thiaj yog tus nrau yeej na. Kub loj kawg. Li no.